Pini lak tanglo laso ator ta kaita ponang ve riti ho. School ta chair ta ave, bench ta ave, family pon. Eko, Karbi alam pen ningje longle thong tu pini kan ke. English lam pen pu. English thekthe thulang neke. English alam pen pu bon neke. O nangli. Oh, pine. Inghap ingkiri tha ho, itum osomar atum bui klui tui, tai ong, ne tuition than lang po ya lo. Osomar atum pachihet titi lasi lo. Neli karkok aduk dodet titi lo adap lote, lasi nangli lahai lom ne than nang hong lom le. Kopulo la ho, hong ke pini ha NGO pen ta sar vangji puti. Upai avelo, principal prak de, ye kedam lo. Kalang ma. Good evening, sir. Good evening, sir. Nangle chelo bo. To, to, good evening, good evening. To, to, dak ke ni no. Pini ke hong lo. Dani, nangtum aphrang dolo. Aphrang dolo nangtum. Ya, phi dolo na. Phi aphi lo na. Chonglo ma din chita. Manam thaka. Aphrang dolo ti nangtum. Chonglo ke di. Osomar atum. Pini ke areng kelok alam ithe theni charli nangji ho. Inspection nangji tho bang NGO pen. Dei. Sir, areng kelok aphan ke white skin pu aphan lo bo. You are absolutely correct. La aphan lo. O sir, ante hala nijirpo inut ta akengtham an ke lo, o ari an ke ikthur, halatum an ta areng kelok pu ma. Hut! Akengtham ke ne mata lok o he, nangpaklang na helang ma. Areng kelok pu ke, itum ason aphan li, ebeng lok vong, ebeng ik vong atum aphan li. Lahai karni keso kachingto palo. Areng kelok pu ke hu England pen kevang atum aphan. Dei. O sir, latum ke England pen kevang ke, kevang te England pikpik pu bo. O, lasi chudu hala festival ahut kevang abang he, lasi ke-ik thurlo le. Lalo oi la. Kevang helo ongsi. Ha dak pen kevang. Arni keso ong inglek pok inglek pok si dak Diphu nangle ke ik thurlo. Sir, ante nephan ta arni nemahang turphak le yo. Hopa nam senang bo. Arni so ong. To, to, choklo ho, choklo, arni keso ta chepaningding nangpo, pini sir kevangji. Areng kelok alam ethe theni ke pini itum charli un nangji ho. To, hala lo le chepur em ti no to. Sir, ne kitab chevanji ta ne pai menthu kibor dun tang than lo dun de. Amat avedetlo. Sir, kitab nangdundedetlo. Kopi ha? Nang pai menthu bor-idet? Penap amat. Laso apor chevan nang, nang amenthu ta do nangji. Lapen nang ta kitab aphan nangcharni ne ma. Kaita la riang chevek borwar po. Fashion show di mali dak ke penap la amenthu apor pen ja pen chevan nangpo dei. Sir, thengneng la punishment, punishment, punishment. Chinghon pik pik lo. Itum chu pinso hanang etheng so sar ko. Ini anton imi thang pe er hangan bar pi bar son dun e. So lang hang e, nang mi hidam nang etheng nephan e niri pak nang thengdun thop thop de. Hai hem le rok man checham nam down e ne ante. Nephan ke da ho ne kecheng nang gardap lo. Ihe nardap lo, er hang lo ko. Hem le rok ne payang theklong lok lok ko. Lapu pai nardap le lo. Lasi non e latum mana theng nangpo sir. Nangpo. Ho, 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 dojoi tha ho, dojoi tha ho. Arloso aphan theng athai ave. Na lo ke thengpo. Dak ho, dak ho, punishment le patot krai na. Dei. Nasi theng athai avedetpo ma sir. Tumi her hala boyfriend ke sap ke. Amahang kardep, amek ik vang vang nasi theng athai avedet cholo sir. Diko. Kalang ni ma, kalang. Kalang. To, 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 choklo, choklo. Wa hur son hangjo titi rino. Dak vang jong tum ta. Meng lok ran rino. Sir, latum mane punishment bichar chokche yo. Nimso kirung le pakan oi. Krung, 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 pu diko. Oh, oh, kalang. Silence! Keep silence! Hala, patumi ne nathan pot hala le chelang. Eko, latum manda kitab isi pitha je. Isi pitha no la. Oh, oh. Itum chelang rap pen na. Udah chelang rap pen na. Ui ko. Son lam narjulang. Kuno. THE ke pilo ko. The. Kali diko. Ante. THE he. The pulo diko. THE ke the pulo. The aphan lo ma. Oh. Aphan lo ko dak THE si dole ya. The pulo. Oi. La DATE ke kopilo oi? Date pu aphan lo. Date? DATE ke da, TE ke te pu aphan lo mati oi, date pu aphan lo. Oh. ONE, one lo bo ko. Sir, solute. Ne la mo pen lo te kecharli, THUS ke kopilo? Tere. Oh, sir, me ta la thekthelang ho, THAT pu ke kopilo, sir? Hi lahai le. Arleng alam pen areng kelok alam ta kacheprek the-o-elo. THUS ke thus lo. THAT ke thet. Sir, ne ke latum ason kali, sir, ne hem pen charli pamesi vanglo, sir. Ne puri pode, sir. ONE, one. SOLUTE, solute. LITRE, litere. SUBSTANCE, substance. CONCERNED, concerned. La-anvetlo, sir, yo. Ba, o laso pinso kethek te pujo. Itum a-class along pen ke lahen lo aning keren nai. LP ta care de pipi ko enta lake. To, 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 thekpiklo, thekpiklo. To ante ne nangtumphan ison sonni ahormu nangthanlang, sir nangdappo. Mo sir ison sonni ahormu nangthan arju ta thekji, nangtum thak thekthedetji. Lasi neli son thom ahormu nangthanpo nangtum aphan. Solid, liquid lapen gas. Solid ke lake akangtang ahormu aphanlo, liquid lake alang ahormu aphanlo, lapen gas lake tomon ahormu aphanlo. Nangtum angbong pen example nangpi thekji ma? Sir, ne thek. Son thom veji bo, sir, di. Solid, liquid, gas. Solid abang ke akangtang. Anke liquid abang ke alang. Gas abang ke tomon di. Solid abang ke hi kangtang aphanlo bo, sir. Anparke liquid abang ke phing aphan. Gas abang ke kephe. Thek ko ne ke, thek ne ke. Oh, thek ko. Nang nang si charlidun nangpo. Oi. To, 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 thek ke theklo, kamathang da hek pusi hi an le damchotlo, seta chok ke choklo, nangreng so jokplotpo. Sir kevanglo, nangtum sir dak nanglelo te karjap chekeng hek tu de. Oh, sir, sir, sir. Sir. Okay, you all may sit down now. Ronghang sir, Oh. Why are they not listening to me? Actually, sir, because they no Karbi, no English. What do you mean? Not supporting English, sir. Oh, you mean they don't understand? Oh, yes. Okay, then you tell them to sit down. Oh, osomar atum, ingni non nang ho, ingni non. Thank you, sir. Sir. Ronghang. Yes, sir. I will speak in English and you translate them, okay? Okay, sir. You will speak in Karbi on behalf of me. Yes, sir. I want to talk with them. Oh, yes, sir. Osomar atum, inut banghini aphan sir nangketok-i tangho. Ko, nangketok-i tu. Itum aphan nangtokte, itum aphan nangtokte, latum aphan si tok-i, latum si buhi chivanvi mati ko. Okay. Oh, latum lo. Suni pai lo ke chokche ke. So sir ke hai thik bu, ne ke phiri. Silent, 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 silent. My dear children. Ne kachinghon thiyok osomar. Nangtha, laso sir atum nangkangtok. Itum aphan si thiyok osomar do ku. Ne ke phak osomar bule nai pute non masi chair pen turphit bo. Hi ke. Ronghang. Yes, sir. Why are they pointing at me like that? Oh, because, sir, because this dear is liking you. Oh, wow. Children, I'm very happy to be here today. Osomar atum, pu alangli ke hipi ahan aning hangpik, hipi ahan chong si bileplo, lapen a-color ta hipi chingle chotlo ta. I'm very happy today. Oh, pini si hipi ahan cholang na ho. Sir, ne ta pini pen hipi ahan chover pon, par ne bang chepabileppo. What was he talking about? Oh, she says, she is saying he happy. She happy. She is also happy to meet me. Yes, yes. Wow. Absolutely. Sir, before you pass away, we are expecting a good long speech from you, sir. So, Ronghang, you want me to say something for the children? Absolutely, sir. Okay, children. Now listen carefully, okay? You have to obey your teacher. Always be punctual, don't be late, and always read your book. Studying is not an easy task. One day you will face many problems, but you have to keep going, okay? Don't give up and keep studying. One day you will become a great person. That is my hope. Ronghang. Yes, sir. Now tell them in Karbi. Okay, sir. Thank you so much. Oh, osomar atum, pu sir kipu abang lapu henlo. Nangtum ta kitap kacharli abang ke ingtonri tang ho. Kitap kacharli ke charli pame te sungse. Lapen ke laso kitap kacharli pensi nanglitum nangmahang abang ador dopo. Lapen ke mo arnisi arleng kethemanpo. Ingnar athekthek. Lasi, could you repeat, sir? Tell them to never give up in studies. Yeah, sir. Do not give up in studies, no matter what. Oh. Sir kipu, nangkitap ke bang aphan chelodun dari tang ho. Ajat akesung le pho seta kitap abang ke bang aphan chelodun dari. Tell them to be punctual. Oh, nangtum theklong aling sitame bang asai ke sitame apam lo pinon tang ho. Tang ko kitap chehang lo sir kethan non. Ano, ne kitap ansi eno neke. Bo tovar li na. Sir, theklong lo na hing ripu. Hey, children, don't fight like that. Tell them, don't fight. Lasi, osomar atum, det puke apo aphan lo. Nangpi nangpo kachetheng jongsi theklonglo pulo tangte nanglitum ta hengdun non tang ho. I hope they understand. Sir. Okay, children, obey your teacher, okay? Yeah. Obey your teacher. Oh, yes, sir. Lasi, osomar atum, non kevangji asar ke be sangho tang ho. Is there any birthday by any chance today? Oh. Any birthday of your student? Ask them. Oh, nangtum komatne mana osomar amahang patheklonglo ma tang ho? Sir, she is Risarmar and she has many children, No, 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 sir, no, no. Yes, yes. Hi, sir. Oh, his birthday. Okay. Many, many happy return of the day to you, okay? Now you tell him. Oh, osomar atum, many, many puke tangka, tangka pulo, tangka, tangka, hipi. Nangchethan non, return puke nangchethan non pu aphan lo, lasi tangka ave te hipi tame, isi ma isi nangchethan non tang ho sir pu. Today. Pini. Sir, nehem ke hipi ave, kecho aphan anta ave, lasi nangpi ave, mo tangka dolo te tangka si nangthonpo. Nehem ta lo ti o, ne pai arni vang hipi thila piti pusi sir aphan kipi mo do nang mo. Oh, tar mane tangka pimo avelang. Dei, to, to, ne sir aphan nangthan pipo. Sir, actually, they will be late. Oh, they will be late today? Yes, late. Okay, then you continue. Okay, sir. Carry on, okay? I will go. Okay, okay. Thank you, sir. Thank you, everyone. Thank you, sir. Bye, bye, sir. Bye, bye. Namar, sir. To, osomar atum pini kelang le ingtonkoklo nang, bidi sore anta sir nangthan kang-etlo apotsi, nangtum chinilo ke dei? Chinilo, sir. Cycle pump kelo. Cycle pump kelo. Lapen keson dolang, la anchot chelang. Oh. Kopilo, sir? Hem lelo te, nangpi nangpo chetheklong te, nangpi nangpo aphan arbudun non. Kesa, boss. Oh. To, choklo te da. Dei, pini kelang. Thank you, sir. Bye, bye, sir. Sir, class ave ma?